Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wafiqna ila siratikal mustaqim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Maha suci orang yang menutupi rahasia-rahasia ketentuan dengan nampaknya sifat-sifat manusia. Padahal sifat manusia ini pula ada nang wangal, ada nang baik-baik, ada nang pandusta, ada nang bujur. Kanapa? Allah manutupiakan. Cakanya Allah mambuka, urang rancak badusta buai buruk muntungnya. Kadang-kadang urang nang panampilingan tangannya kah pina sakit. Nah, cuma Allah manutupiakan kalu pina inya daripada batubat. Jadi ujar Allah kada inya kalu pina anak cucu, pina anaknya kah. Kada anaknya kalu pina cucunya kah. Kada cucunya kalu pina buyutnya kah. Kalu intahnya kah. Allah masih maharap sakira bula kita batubat. Allah maharap sakira kita ngini batubat. Jadi bila kita batubat, istighfar, minta ampun kepada Allah, apalagi ni bula termasuk ada puasa. Nah, itu menjadikan ampunan kepada kita, banyaki minta ampun. Kita bula begana di rumah, ya kada apa-apa jua, baik duduk sini mana ada jua pahalanya. Nya bilanya nang lambat lapar gitu parut bula banu barabah banu duduk. Banu barabah banu lambat sehari. Bila pian bawa baaur-aur, bawa bagawian kah, bawa baca Quran kah, bawa bacakan pandangaran agama kah, satumat sehari. Nah, dasar bujur ngitu, Bu. Amun pian banu-banu iti satumat iti jam, satumat jam, uma lambat am sehari. Nah, jadi jam itu mun kawa jangan tapi diitihi banar. Biar kita babuka talambat sadikit, amun ragu-ragu. Ni jana ada pula jamnya nang kada sampai, sampai sudah pina bapasti-pasti. Kalu pina balum manjadiakan mananggungakan urang, jadi musawarah dulu, nah, jam pian sampai kah? Nah, jamku sampai. Nah, kita itung lawan kita ukur pas kah, mun saikung balum, kalu pina nang saikung tadahulu. Nya jamnya sehari, sehari lain, seminggu lain, sabulan lain, baubah-ubah. Nang kada dicucukan, urang nang mancucukakan lagi di masjid. Jadi ngitu bula. Lalu kepada kita, bila kita rancak menuntut ilmu, lalu lapar tu kada tapi marasa asa lapar. Bahkan ada kalu kisah, boh, urang nang lari daripada peperangan. Maksudnya lari ngapa, Bu? Disasah oleh urang kafir, handak dibunuh, bukahnya parut lapar. Lalu ditakuni urang, "Ji pian, jurang pian lah bibinian datang ka sini jauhnya, maka kada makan di sini. Bila aku lapar, ku baca qul huwallah tiga kali. Bila aku lapar, qul huwallah tiga." Nya parut lapar. Ada kita ni, bulan bagus jua pang qul huwallah, cuma bilanya sudah sampai ada nasi, makan jua, jangan qul huwallah aja. Ya, kalau bulan itu huwallah, itu urang tapalipit. Ini jangan qul huwallah aja dibaca. Bila kita sudah puasa, bila pian kada puasa umpamanya, aku ja lapar parut menurutakan kitab ja qul huwallah aja. Jangan, jangan qul huwallah aja, bila lapar makan jua. Ngitu mahadang-hadang nang kapalipitan. Baca qul huwallah tiga kali, sakira Allah jadi tadi itu manganyangakan. Itu seperti kaya urang lari, dia dihandak dibunuh urang di dalam peperangan. Lakinya dibunuh urang, bukah sidin, handak dibunuh urang jua lari, lalu ditakuni urang, "Kanapa jadi pian bukah?" "Di sini aku handak dibunuh urang, handak mancari Rasulullah. Cuma makanan kadada, tahan pian sini lawas jua kada makan. Di sini bila aku lapar, ku baca qul huwallah tiga kali." Jadi bila lapar baca qul huwallah tiga kali. Bila palipitan mana sudah, Bu. Padahal kita ini sebenarnya, Bu, tahan. Kenapa tahan? Bila Allah nang manyuruh tahan tuh. Tapi bila Allah kada manyuruh, jangan sagawi-gawi pian, pacangan liut. Jadi bilanya Allah nang manyuruh puasa, ada tu kabaikannya. Bilanya kada disuruh-suruh, jangan digawi-gawi. Bila pian manggawi, berarti kahandak saurang balapar to. Aku ja biar kada bamamakanan, amun Allah handak mambarikan makanan, mun bapatak dalam kalambu haja, kada mau datang makanan. Kecuali urang aulia makamnya sampai, ada kita ni makam asbab. Ngapa makam kita asbab, Bu? Mambaca munakib sakira rajaki lancar, jikir-jikir sakira pikiran tanang, mambaca Quran sakira jangan gundah gulana. Makanya di situ, bila kita pikiran pina mucai, bawa mambaca Quran kah, bawa baudu kah, minta cabutiakan lawan Allah. Makanya kebanyakannya manusia ni pula pikiran itu mucai, kadada nang kada mucai, pasti ada tarus. Pasti ada nang kaya kah, nang miskin, nang panyadang, nang bungas, nang jahat, nang hirang, nang putih, semuanya 24 jam ni ada masalah. Jadi kita haja lagi manguranginya, sakira kita ingat lawan Allah, jangan lupa lawan di mana haja kita berada. Nang pertama. Nang kedua, kita nuntut ilmu ngapa niatnya? Manjunjung perintah Allah. Jangan handak bararamian, handak bababanyakan. Nang penting sudah duduk, ngapakah nang dibacakan guru, dilulucui sidin kah, dingapi sidin, rida haja pian, tetap jadi ibadah. Han, Bu, tetap jadi ibadah. Kaya Guru Danau pang sini, Bu. Pembacaan pula pina lucu-lucu, katuju urang banyak manusia. Nya berkatnya ngitu banyak. Inya kada mangandang ini, mandang gurunya, berkahnya ngitu ada, Bu. Dan lagi pulang, Bu, dan maha suci orang yang menutupi rahasia ketentuan dengan nampaknya sifat-sifat manusia. Nama sifat manusia ini pada pula nampak bagi urang nang mangarti. Amun pian mangira di muha, amun mintuha haja pina marangut, berarti sangit lawan aku nah. Dah kada tantu kalau pina muha sidin ajal. Nah, kada kawa ngitu ya kalo, Bu, kada kawa diukur ngitu. Cuma kadang-kadang kita bilanya pina, maka ngalih pula aku ja sarumah lawan mintuha-mintuha pina baranai haja, ngapa kasalahanku? Amun salah diucap-ucapakan asa kira mangarti, lalu bingung sidin kada mangarti. Mintuhanya baranai ja, padahal mamikirakan parut lapar sidin, kada mikir ngapa-ngapa, parasa asa muha pulang anu sangit, padahal parut haja lapar. Itu contohnya. Dan lagi menampakkan, manusia tu pula menampakkan kebesaran dan ketuaan. Maha suci orang yang menutupi rahasia ketentuan dengan nampaknya sifat manusia dan dinampakkannya kebesaran daripada Allah. Nampak pula kebesaran Allah, adanya langit, bumi. Allah menciptakan tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah jualah yang menciptakan tujuh lapis langit dan bumi dan barang antara keduanya. Jadi Allah nang menciptakan langit, bumi, barang isi berataan, termasuk diri kita, tentang rejeki kita, kehidupan kita, Allah nang memberikan. Yakin aja situ, Bu. Dulu ulun aja, Bu, lagi dulu sangkan ulun ada rejeki ini andaknya di tanah. Kenapa di tanah, Bu? Urang rajin mandulang dapat amas. Sangkannya, Bu, rejeki ini andaknya di banyu. Kenapa? Urang, apa, Bu, mahantai kuluh iwak. Padahal andak rejeki itu di langit. Makanya pian bagus bila ari hujan, amin. Amin. Kenapa? Minta rejeki, itu rejeki daripada kita maaminakan. Aminakan, pula maaminakan daripada rejeki ngitu turun daripada langit, Bu. Nampaknya kehambaan, jadi kita nampak pula kehambaan kita, rahasia-rahasia ketuhanan, keistimewaan ialah pengetahuan dan pengenalan yang diberikan Tuhan kepada para aulia, kepada para aulia. Jadi aulia itu di dunia ini serba ada. Cuma cakanya bulan, makanya cakanya kadada aulia, nya gin dunia sudah meledak. Cakanya bula kakanakan tu kadada nang di pukungan, nang kana halus-halus tu nang kada badusa nih, niscaya dunia sudah meledak. Cakanya kadada para aulia, para habaib, ulama-ulama besar kita, niscaya dunia ni meledak sudah. Kenapa? Lantaran sidin menyandang daripada bala. Makanya pian jua bagus belajar kita ka urang-urang wali, ka urang bakal karamat, mancium, mancium daripada misam-misam itu, sama kaya Siti Khadijah dahulu di kisahnya di Munakib, Bu. Di tangan pian dianuakan ka misam, dicium bau harum. Itu tandanya urang bakaramat. Lalu kepada pian ni jarah ka mana? Ka urang wali-wali. Nah, sudah membaca doa, doa macam-macam, cium anunya bulat, acak misamnya cium, maambil berkah sidin. Mudah-mudahan berkah sidin maninggal kaya sidin, hidup kaya sidin, maninggalnya kaya urang nang bauntung itu, urang termasuk urang aulia Allah. Rahasia ketentuan dan keistimewaan ialah pengetahuan dan pengenalan yang diberikan Tuhan kepada para aulia, dilimpahkannya ke dalam hati mereka. Orang lain tidak mengetahui. Urang kada tahu, tahunya kada. Makanya urang aulia itu ngapa, Bu? Tidak takut, la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Tidak takut, tidak gementar, dan tidak ada duka cita. Urang krisis moneter kah, gawian sakit kah, kada duka cita, sidin tahu bahwa nang memberikan tu Allah, bukan manusia. Ngitu etikat kita, Bu, saya kira keyakinan kita yakin bahwa rezeki itu datangnya daripada Allah, walaupun liwat manusia atawa liwat daripada usaha pian. Karena pian sirik HP, tapandang rezeki kita, kita nang mencari, padahal syariatnya kita beriannya daripada Allah. Siapa-siapa orang yang mendapatkan demikian karena dia seseorang manusia yang sifatnya juga manusia, dan di antaranya aulia masih berusaha untuk hidup sehari-hari. Jadi urang wali tu pula bausaha kaya kita jua, nang ada nang baguntingan, badagang, cuma urang dagangnya jujur, pangguntingannya pangguntingan yang jujur, kada mau curang. Nya nang kada bulih tu pula nang buruknya diandak di dalam, umpamanya sumangka. Nah, jar sumangka nang buruknya disimpani, tutupi lawan nang baiknya dibuka. Nah, jangan padahakan nang ini nang buruk, nang ini, ini pina asa katuju ambil. Ada yang ini pula sumangkanya putih, aku ja kada tahu nah cari apa nang habang. Mas mancariakan nang paragah bisa jua nang ampunnya. Sakali dibalah karinya matan kaya waluh putihnya. Ha, lain pulang pula mun kita kada bisa. Pian pilih surangan tu, aku kada bisa jua nah. Bepadah, jangan paragah bisa sakalinya urang putih. Nah, ngitu pula lalu bisa menjadikan dosa. Semuanya itu contohnya aja ngitu, Bu, saya kira kita jangan menggawi. Dan di antara aulia masih berusaha untuk kehidupan sehari-hari. Ada yang pula bedagang sidin, ada yang bertani, dan sebagainya. Maka dengan sifat kebesarannya itu seperti lapar, bisa urang wali ngitu, Bu, bisa sakit, bisa jua. Canu ja penyambahyang pamuasa pina uyuh, mun urang kada ngarti. Urang uyuh tu amun sabar dusa habis. Nah, mengerti lah, Bu, dusa habis. Jadi kita jangan sambil-sambil, canu ja penyambahyang uyuh, aku ja ti kada sambahyang sama jempa-jempa nah. Awak gagah pada anu-anu, ngitu kada ngarti, pas sama kaya Fir'aun. Fir'aun pula jangan uyuh, jangan salisma uyuh haja kada. Ada kita, magin gue pina puasa ngini aku parut sakit. Kenapa? Mah, mah kambuh. Ha, bujur kalau bulan makanya mah kambuh. Jadi bila pian sakit, bulan puasa kena sakit ja parut pina bahirian, mah sudah kambuh. Jangan abut-abut, sudah-sudah surung, ubat mah aja surung. Dikinum ubat mah, cuma urang sudah bebuka pang pula jangan demini. Ah, ngitu. Berarti mah ngitu kambuh. Dulu ja pina aku kada ngapa-ngapa nih, sakalinya pina bahiraan nah, kanapa nah? Berarti mah pian kambuh. Kanapa inya puasa? Parut kosong. Makanya bagus bula subuh ngitu makan, jangan kada makan. Kecuali kadada ngapa, Bu? Kada kasiangan, kasiangan. Kada kasiangan itu paling sudah kasiangan. Amun kada kasiangan bula makan, jangan kada makan wadai kah. Napang jadi pina sama hanta. Surung-surung hayam, hayam mahanta. Surung iwak-iwak pina mangulir kaya ininya. Itu pang bulan puasa, Bu. Allah mauji sedikit makan, sakira pian badan sihat. Amun pian gancang makan, kaina bula kada mangatahui kayapa cara urang puasa. Makanya situ mangulir makan, napa kah nang disurung urang kada mau gancang, itulah urang puasa. Dan aulia tadi bula seperti sidin bisa jua lapar, sakit, dan lainnya. Cuma kebanyakannya jua aulia tu bula kana fitnah, kana caci, kada katuju urang. Tu sudah dimaklum, pian itu sudah mulai zaman bahari. Mulai di zaman Rasulullah, Rasulullah tu nang kada katuju pamannya. Siapa? Paman tu bahasa kita bula ya acil kita. Rupa kada, Bu? Dangsanak abah. Kada katuju, pada caka katuju pang. Sampai-sampai bula Abu Jahal tu, mun kada Abu Jahal, Bu, Abu Lahab sidin handak meninggal. Jar Rasulullah, "Wahai paman, capati pian ucap nah di hadapan ulun, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Capati ucap, muhanya buai bakuling. Dasar kada mau. Nya asalnya dulu manghina Nabi, kada percaya lawan Nabi. Sakalinya ngapa katulahan uyuh. Didatangi Nabi, handak meninggal, ujar Rasulullah, "Wahai paman, capati ucap dua kalimat syahadat. Sakira ulun haja barang mandangar nah. Kalau pina pian supan, ulun haja mandangar." Muha tatap buai bakuling. Handak mati tatap kancang hati kada mau. Keras hati. Makanya boleh kita jangan keras. Bila ada urang panangisan tu tandanya bagus-bagus haja. Tandanya hati lamah lembut atawa pananawa tu lembut haja jua, bula pangurihing tu lembut haja jua. Ni ada kakanakan buai, dimamai kada bergerak-gerak, menangis kada, merangut muha, menangis kadanya, tu pangarasan tu hatinya itu, kancang hatinya. Inya kaya ibarat ai buai dimamai, menangis kada, ada ini ngapa? Panangisan. Dikit menangis, cuma buai urang panangisan ini duit sakulah kada tapi pandapatan. Aur mikirakan tangis. Iya, urang belajarnya manangis haja. Dikit manangis. Sedikit ja mama meninggalakan berjalan, berjalan sedikit manangis. Ya kada pandapatan. Cuma hatinya itu pelamah, lemah. Makanya nang lemah. Ha, makanya ada jua nang keras, bula kada mau manangis-nangis. Dimamai inya tahan. Marangut muha, manangis kada. Tapi ada jua nang diundung, jurang sudah manangis. Ada jua kakanakan kita ini kada pasti. Ini sedikit ja itu sudah manangis, bulatnya kada pasti itu, Bu. Maka dengan sifat besarnya itu seperti ngapa? Ya aulia bisa lapar, bisa sakit, dan bisa lainnya dapat nampak sifat kekurangan dan berhajatnya kepada pemeliharaan dan pertolongan. Ia adalah ubudiyah. Ada jua nang pertolongan, minta tolong kepada urang. Mengapa? Bisa manciok banyu, bisa betetapas. Jadi gin pian jangan bingung, urang wali tu kaya kita biasa jua. Rasulullah bisa manjahit baju, bula bisa jua. Mambasuh-basuh piring, mambantu-bantu bini bisa. Pada aulia Allah, amun kita kancang bersupan ja, kaya bebenciran. Oh, yang kita padahal kada yang tu bula, artinya menolong, nolong bini. Dan lagi urang wali itu ngapa? Berhajat kepada pemeliharaan dan minta pertolongan yang ia adalah ubudiyah. Arti ubudiyah ya kehambaan dan kerendahan hati terhadap kebesaran-kebesaran dan kemuliaan-kemuliaan Allah. Dan lagi jangan engkau mengiktiraf. Jadi urang wali tu bula jangan diiktiraf. Dilihat haja wali, bakupiah kada. Urang kada bakupiah tu kada haram jua. Nang haram tu kada bakarudung bila urang halat malihat. Amun laki-laki bula kada bakupiah kada papa ai. Cuma amun sambahyang bagus bakupiah, baadab. Nah, ngitu, Bu. Tapi amun kada bakupiah pang kada papa ai jua. Sah-sah haja bula, inya kupiah tu sunat haja. Amun parampuan kada kawa, karudung tu harus tatutup daripada aurat. Jangan abu bagus bakarudung jua pang parampuan ni pada kada. Ha, sakira anu maksudnya bula bila kada bakarudung tu ya bakulayakan. Bila urang, iya, bila bakulayakan itu bu urang kada handak lagi mambuka. Tapi bila bakarudung tu urang kapingin handak mambuka. Kaya semangka, Bu. Kaya semangka bila babelah dua, urang tukari nah pina hambar si belah dua semangkanya. Magin kada batukupi, takana dabu sudah aja. Tapi mun semangkanya bulan nang pina batutup, padahal di dalamnya mara putih wara, tetapi tukari urang sama kaya ngitu jua contohnya, Bu. Makanya bila sudah jodoh ngitu pang, mun aku jar laki si anu tu kada kapingin mana hirang, mana ganal awak, mana kada tapi bungas. Tapi amun sudah judunya tang takawin, akhirnya judunya ada. Ha, inya budi kaya itu pang. Bila ada judu tu walaupun pian bapatak di rumah, ada tu hilapnya tang takaluar handak ka pasar kah, malihat urang, datangi urang ka rumah, diparai urang. Berarti judunya ada. Ini ada jawaban, amun bapatak di rumah aja kadanya payu ah. Nya mun sudah judunya sampai tang takaluar, hainya kina ada sifat, ada hilapnya tadi. Ada hilapnya tadi. Ada kalau kisah jua jurang, Bu. Bila kita ja ada bacaan salawat kada mau mati, baca ja siang hari. Siang hari tu baca bisukan, siang hari kada mau mati. Baca ja magrib, magrib tu kada mau, malamnya kada mau mati. Sakalinya mati jua. Berarti kada tabaca. Kan amun janji Allah tu kada mau dusta. Nya bisa pula kaya itu, bisa kada mau tabaca. Nah, makanya kita di situ sekira kita mati beiman ja, membaca la ilaha illallah. Bila kada beiman lalu tang kada tabaca, lalu lupa halawan nang tadi. Makanya kita doa kepada Allah sakira diingatakan daripada kita sampai ka mati, ya Allah, iman kami jangan dicabut sampai ka mati. Amalan kami tarimakan sampai ka mati, ilmu kami tatapakan sampai ka mati, jangan dihilangakan. Jadi bila kita beilmu lalu bila handak meninggal tu ingat, bajikir menghadap Allah, yakin dosaku diampuni Allah, aku diterima Allah, aku kada ditulak oleh Allah. Nah, jadi kepada kita lawan orang wali jangan maiktiraf dengan ketiadaan adabnya. Jadi adabnya tu jangan kita maiktiraf, ngapa kah nang dibaca paguruan, ngapa-ngapa kah. Nang penting kita katuju dangarakan, mudah-mudahan bakumpul di alam kubur. Amin ya rabbal alamin.